Is é seo ceann na gluaiseachtaí is fosta dábhail agus tá se go mbeidh má tá páirtí damhsa agad fásta. Sílim gur bheith an fhíseáin ceoil Pee Wee's dance an sampla is fearr den damhsa seo. Mar sin, seo linn, An Nathair Nimhe. Leis an gluaiseacht seo, tá tú cargéil gur Nathair Nimhe tonad. Mar sin de, cai tú a bheith. Scéilte sir. Nes, tá muidir gáil tíana le deise ar dús lenar claiging, agus lenan, na gcailiúil, agus an corp muid. So chéin muid ar tíomh. Inis go dtí tíana le cléie, leis an claiging ar dús. Claiging, corp, claiging, corp. Agus ins na cása, tá tú ag cromú ó tíú go tíú fast. Anis, na leabhar. Heagla, clics bag a chuiriste, mas maila. Spéidir leat a réir le daoine. A discóil, tú ag leanúint an claiging. Agus sin é, An Nathair Nimhe. Agus inis, cuirimid ceoil leis.